Yesu Hkristu hpang chyum tsun ai, nye a mungga hkan ai wa gaw lunghkrung ntsa ai gap ai nta hte bung ai. Dai ni anhte Chyum laika de bai nhtang ra ai. Buga hpung ni Chyum laika de, Yesu a mungga de, Yesu a sharin shaga de nhtang ra ai. Rai na, anhte gaw amyu n tai saga ai. Amyu n tai sai majaw, Myen mung a lu-u ye jahpan gaw, ethnic group gaw anhte gara ethnic group mung n byin saga ai. Hpa tai na, Myen tai na i? Myen ga galu shaga lawm ai, Myen shat galu sha na re, Myen bungli galu galaw na i? Myen sai rawng lu na i? Myen myit rawng lu na i? Nang Myen htung hkan lu na i? Mawa hte ni ai, mawa hte labau rum ai, grai hkau loi. Rai tim, nang mawa n re. Mawa ga atsawm ya shaga lu na, mawa ni hte bungli atsawm ya lu galaw na, mawa ni hte maren lu su na, rai tim, mawa ni gaw nang hpe mawa jahpan hta bang la na i? Mawa amyu tsin hta nang hpe bang na i? Mawa sai nang rawng na i? Mawa philosophy nang chye na na i? Mawa amyu majing nang tai lu na i? Ndai hku re. Dai majaw gaw, dai ni anhte gaw Yesu Hkristu a masha anhte n tai yang, anhte gaw foundation n lu saga ai. Foundation, lunghkrung n lu saga ai. Dai majaw Yesu a masha, Yesu masha ngu gaw, anhte gaw Yesu Hkristu matu buffer people tai ra. Buffer people ngu gaw, namsan amyu, lapran amyu, i ndai zawn re. Buffer ngu gaw, lapran, English ga gaw buffer ngu gaw grai ahkyak ai. Hpyen lahkawng a lapran na sumprat, matsi. Amyu kaba lahkawng masum a lapran na matsi, matsi tai nna, mahkra hpe matut sha ai, dai ni a sara tai ai, dai ni a steering tai ai, ndai gaw rai ra. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni, ndai de Miwa mung amyu kaba mungkan e law dik ai Miwa ni nga, ndai de mungkan e law dik ai Hindu gala ni nga, hkawre community mana maka law ai community ni nga, Myen mung Buddha naingan mungkan ting hpe sasana galaw mungdan re, ndai zawn re lapran gaw anhte nga, anhte gara amyu mung anhte n lu tai ai, gara tim anhte hpe shanhte a sai hta gaw n lu shalawm ai, gara amyu a htunghking mung anhte n lu hkan ai, Jinghpaw gaw Jinghpaw, anhte Wunpawng sha gaw Wunpawng sha sha rai taw, anhte buga gaw anhte buga, i anhte buffer people ngu n tai lu dingsa, alak mi re ai masha, Yesu Karai Kasang tsun ai gaw Israela masha ni, alak mi rai na nga mu, dai hku nga, alak mi re ai masha ngu gaw, buffer people, Yesu Hkristu a buffer people, Yesu Hkristu a sumprat amyu, matsi amyu, jahye ndai namsan amyu, anhte n tai lu dingsa, Yesu a mungga n krum dingsa, Yesu hta n ngang dingsa, Yesu a mungga hta anhte n ngang dingsa, anhte hpaji chye, tikpan hpaji, science gade mi kung kung, philosophy gade mi kung kung, mung masa gade mi kung kung, anhte na gaw namsan n lawm na, namchyim namda n lawm na, matsi n lawm na, tsi n lawm na, rai kadai hte n mai kap ai, yawng ai adapt sat ai sha katut sha na, yawng ai adapt sat na, ndai zawn re katut sha na re. Ndai gaw anhte, dai ni anhte a shawng lam de sa wa nga ai, anhte a myit gasat masa gaw ndai hku sa taw nga ai. Anhte myit gasat masa ndai hku sa ai hte maren, anhte hkrum hkra nga ai, anhte a tsinyam mung ndai hku anhte katut sha nga hpe, nang ngai dai ni ndai kaw nga nanhte, 400, 500 re ai sara ni, sara ma ni, ningbaw ningla ni, nanhte n rawt sharai yang kadai rawt sharai na, nanhte n ningbaw yang kadai ningbaw na, nanhte n gram yang kadai gram na, ngu ai, dai re ai, ndai hpe anhte na la, madat la rai nna, myit sumru yu ya mi, nna tang madun ai hku re law, chyeju grai kaba sai.